kita masuk kepada the first group in kingdom Plantae. So kita ada group Bryophytes. Okay. So jom kita tengok apa learning outcome untuk group Bryophytes. Dia kata at the end of the lesson, students should be able to describe the unique characteristics of Bryophytes. So kita akan tengok apa unique character untuk Bryophytes sahajalah. Before this kita discuss unique character of kingdom Plantae, which is general unique character. Tapi yang ni kita nak masuk lebih detail lah pada setiap group. And then the second one, state the classification of Bryophytes into 3 phyla. So bawah group Bryophytes kamu kena tahu 3 phylum dan juga 1 spesies untuk setiap phylum. So phylum yang pertama kita ada phylum Bryophyta, which is spesiesnya adalah Polytrichum species atau Polytrichum species. And then the second one, phylum Hepatophyta, Marchantia species. And the last one adalah phylum Entosaurophyta, which is Entosauro species. Okay, kalau kita tengok group ni berakhir dengan phytes dekat belakang. So ini saya tertinggal Y lah. Tapi untuk nama phylum dia berakhir dengan ta. Okay, so jangan tertukar lah. Sebab sometimes student dia tukar, dia kata group Bryophyta. Padahal group Bryophytes tapi phylum ada contohnya Bryophyta. Okay, and then untuk Entosaurophyta ni, just take note, jangan tertukar dengan lagi satu phylum, tapi phylum tu bawah group yang keempat, which is group Angiosperm. Okay? Nanti kamu akan jumpalah nama lebih kurang macam sama, which is phylum tu adalah phylum Antophyta. So saya risau kamu tertukar dengan phylum Entosaurophyta. Okay, move on. So ini adalah 3 phyla yang kita kena tahu bawah group Bryophyte. So phylum Bryophyta, so contohnya adalah Polytrichum species. Nama common dia untuk Polytrichum ni adalah mosses, okay? Ataupun kita translate kepada bahasa kita kata lumut, okay? So kamu boleh jumpa lumut ni dekat batu-batu dekat sungai, okay? Kalau dekat sekitar college kamu boleh jumpa dekat kawasan antara bilik tutorial dan juga lab, okay? So dia ada dekat bahagian tanah tu, okay? Dan dia sangat kecil sebenarnya. So kamu kena tengok betul-betul baru kamu boleh nampak. Sangat banyak spesies ni. Kamu boleh tengok sendirilah. And then the second phylum adalah phylum Hepatophyta. Kalau kita tengok medical term, hepa ni refer pada liver, okay? So kalau dekat sini common name dia adalah liverworts. Okay, so bersempena dengan nama phylum dia lah Hepatophyta. So spesies yang kamu kena tahu untuk phylum Hepatophyta adalah Marchantia species. Okay, and then the last one kita ada phylum Entosaurophyta. So nama common dia adalah hornworts. So nampak macam ada tanduk kan, so dia tajam-tajam lah, tapi dia tak tajam, okay? Nampak elongated dan tapered, okay? So spesiesnya adalah Entosauro species. Okay, moving on, next slide. So jom kita tengok apa unique character untuk group Bryophytes ni, the first group under kingdom Plantae. So kamu kena expect dia less advanced lah compared to the other group. Okay, pertama sekali point dia kata no true root, stem and leaf. So maksudnya group Bryophytes ni dia tidak ada root yang betul-betul macam root. So kita dah pernah bincang sebelum ni. Root yang betul-betul dia buat kerja macam roots contohnya adalah taproot ataupun fibrous root. And then no true stem, maksudnya kita tak nampak betul-betul stem yang berkayu ke dan sebagainya lah, okay? And then no true leaf, maksudnya kita tak nampak betul-betul juga daun yang macam pokok jagung ke, pokok hibiscus dan sebagainya. So contoh leaf adalah parallel vein leaf ataupun network vein leaf, okay? Ataupun bentuk leaf yang betul-betul nampak macam daun lah, okay? Bergantung pada pokok. So kalau dia tidak ada root, tidak ada stem dengan leaf yang betul, so dia nak guna apa untuk transport water dan sebagainya? So dia ada thallus dan juga rhizoid, okay? So thallus ni seolah-olah macam daun lah, rhizoid ni seolah-olah macam root. So rhizoid ni lah yang memainkan peranan untuk absorb water dan juga untuk anchorage, okay? So kalau dia kata kat sini rhizoid ni anchor the bryophytes to the soil, so dia macam akar untuk mencengkam dekat tanah lah, okay? Supaya bryophyte tu stay lah, okay? Tidaklah dia terbang ke sana, terbang ke sini, okay? So kalau kita tengok gambar dekat bawah ni, untuk Marchantia species which is under phylum yang kedua, phylum Hepatophyta, kita boleh nampak dia punya rhizoid yang ni lah, okay?
Kalau tengok pun bukan macam true roots. Okay? And then kamu nampak structure ni macam besar, tapi sebenarnya spesies ni sangat kecil. Okay? Sebab dia less advanced kan. So memang sangat kecil. Cuba cari Polytrichum spesies ni dekat kawasan college yang saya kata. Kamu akan nampak dia sangat kecil kalau kamu compare dengan pokok angiosperm yang lain. Untuk Polytrichum species, so rhizode dia dekat bawah ni lah. Okay? It looks like root-like structure tapi bukan true roots. So untuk Polytrichum species ni dia bawah phylum yang pertama tadi, which is phylum Bryophyta. Okey, seterusnya kita tengok unique character yang kedua. Dia kata no vascular tissue. Jadi untuk grup Bryophytes ni, dia tidak ada xylem dan juga phloem. Okay, which is kita tahu xylem ni adalah untuk transport water dengan mineral ions. Phloem pula untuk transport sucrose dan organic material lah. Okay, so dia tidak ada vascular tissue. Okay, sebab dia ni simple plant, I would say. Okay, and then they are seedless plant, so dia tidak ada biji benih. So selalunya kalau angiosperm, okay, flowering plant, group yang terakhir, group angiosperm, selalunya bila ada seed ni, daripada seed tu lah kita boleh tumbuhkan pokok yang baru. Okay, tapi untuk group Bryophytes ni, disebabkan dia tidak ada seed, so dia akan guna spores lah, okay, untuk develop new plant. Okay, and then seterusnya dia punya spore adalah homosporous, means that dia ada satu jenis spore sahaja. Kalau kita compare dengan group angiosperm, which is flowering plant yang kita dah pernah belajar masa first semester dulu, dia ada dua jenis spore. Satu microspore, satu lagi megaspore. Saya sangat percaya kamu dah pernah dengar lah dua terms ni. So microspore refer pada male, megaspore refer pada female. Tapi untuk grup Bryophytes ni, disebabkan spore dia adalah satu jenis saja, homosporous, dia tak tentu lagi lah dia nak develop menjadi male ataupun female gametophyte. Okey, kita tengok next slide untuk kita lebih faham berkaitan dengan jenis spore ni. So untuk homosporous dia produce one type of spore sahaja. Untuk heterosporous kita dah ada spesifik spore tu untuk male dan spore tu untuk female. So kita tengok dulu untuk homosporous, one type of spore. So sporangium yang diploid dia akan divide by meiosis untuk produce haploid spore. So daripada spore ni kita dah pernah belajar in the previous video unique character of plantae. So kita kata spore ni dia akan develop menjadi gametophyte, which is structure ataupun parts of plant yang akan produce gamete. So dekat sini untuk homosporous, one type of spore, spore ni akan develop into bisexual gametophyte. Maksudnya dalam satu gametophyte tu boleh ada dua jantina lah, okay, untuk male dan juga untuk female. Tapi tak semestinya juga sebab ada gametophyte yang memang ada male part sahaja, okay? Dan ada gametophyte yang ada female part sahaja. So dengan kata lain, spore ni dia tidak tentu lagi lah dia nak develop jadi male ataupun female gametophyte, okay? Katakanlah dekat diagram ni dia kata spore ni develop menjadi bisexual gametophyte. So gametophyte tu dia ada male parts dan juga female parts. Kita ada archegonium. Archegonium ni dia berada dalam gametophyte ni, tapi archegonium ni adalah reproductive organ yang akan produce gamete. Means that dia ni adalah structure yang lebih kecil dan lebih spesifik untuk produce gamete. Okay? Walaupun sebelum ni saya ajar gametophyte refer pada parts of plant yang produce gamete, tapi dalam tu ada lagi spesifik reproductive structure untuk produce gamete. So kalau kita nak produce egg cell, which is the gamete adalah egg, so reproductive organ ataupun reproductive structure-nya adalah archegonia. Kalau singularnya adalah archegonium. Tapi untuk kita produce gamete which is sperm cell, so dia punya reproductive organnya adalah antheridia ataupun singularnya adalah antheridium. So dua-dua reproductive organ ni berada pada gametophyte ni lah. Kenapa gametophyte memerlukan another reproductive structure untuk produce gamete ni? Sebab gametophyte ni structure dia lebih besar dan dia ada function lain. Contohnya dia nak carry out photosynthesis dan sebagainya. Jadi dia perlukan another specialized structure lah, okay, untuk produce gamete cells. Okay,
itu homosporous, one type of spore. Tapi untuk heterosporous, so kita dah ada spesifik spore yang akan develop untuk female dan juga untuk male. So kita ada megasporangium yang akan undergo meiosis untuk produce megaspore. So spore ni kita dah tahu dia akan jadi female gametophyte lah. Sebab apa? Ada perkataan mega dekat sini. Okay? So mega ni refer pada female. So megaspore ni, which is a spore, dia akan develop menjadi female gametophyte. And then female gametophyte kita tahu dalam tu ada reproductive organ namanya archegonia atau archegonium, akan produce gamete, which is egg cell. Okay, untuk male pula kita nampak microsporangium akan undergo meiosis untuk produce microspore. So ni spore yang untuk male lah sebab ada perkataan micro dekat depan ni. So microspore akan develop menjadi male gametophyte. And then within male gametophyte kita tahu ada reproductive organ yang akan produce gamete cell, which is enteridium atau enteridia. And then enteridium atau enteridia ni akan produce sperm cell, which is the gamete itself. Okay. So harapnya boleh faham lah. Jadi untuk grup yang pertama under kingdom Plantae, grup Bryophytes. So dia hanya ada one type of spore, which is namanya adalah homosporous. Okey, seterusnya apa lagi unique character of group Bryophytes? Dia kata dekat sini dominant generation is gametophyte generation. So bila kita kata dominant generation ni, maksudnya dalam life cycle tu paling banyak kita nampak generation apa. So dia kata dekat sini untuk group Bryophyte, dominant generation adalah gametophyte generation, which is the haploid generation. Jadi sepanjang life cycle dia kamu akan nampak lebih banyak gametophyte generation compared to sporophyte generation. Sporophyte generation adalah diploid. Jadi untuk group Bryophyte, gametophyte dia yang dominant generation. So apa maksud dominant ni? Kita kata tadi nampak lebih lama untuk life cycle. Maksud lain juga adalah larger in size. Okay, so size dia lebih besar compared dengan sporophyte generation dia. And then dia long live ataupun longer lifespan. So jangka hayat hidup dia lebih lama. So maksudnya gametophyte generation yang haploid ni hidup lebih lama compared to sporophyte generation yang diploid. So sporophyte ni akan mati lebih awal lah compared to gametophyte. Nanti kita tengoklah kenapa sporophyte ni mati lebih awal compared to gametophyte generation. And then easily seen. Maksudnya gametophyte generation ni paling senang kamu tengok lah. Okay, that's why saya kata pergi dekat kawasan lab tu ataupun dekat kawasan bilik tutorial. Okay, so kamu memang boleh nampak gametophyte generation. Susah sikit untuk nampak sporophyte generation sebab dia punya lifespan adalah shorter. Okay, okay, seterusnya kita tengok sporophyte generation is dependent on gametophyte generation for nutrition. Okay, so dia kata untuk sporophyte generation yang diploid ni, dia depend kepada gametophyte generation yang haploid untuk nutrition. Sebab apa? Sebab sporophyte ni smaller and has shorter lifespan. So sebab sporophyte ni lebih kecil sebenarnya compared to gametophyte. And then lifespan dia pun sangat singkat. Okay. So lepas dia produce spore je daripada kapsul ni, dia akan mati. Okay. And then lagi satu, sporophyte ni dia tidak boleh buat fotosintesis. So dia tak boleh nak synthesize its own food. That's why dia akan depend pada gametophyte ni, which is gametophyte dekat sini boleh buat fotosintesis. Okay, so sporophyte akan depend kepada gametophyte untuk nutrition lah. And then another thing adalah sporophyte dia ni tidak ada rhizoid. Okay, bawah ni adalah rhizoid lah. So gametophyte dia ada rhizoid, so dia boleh anchor dekat mana-mana surface dan juga dia boleh dapat water. Okay, tapi untuk sporophyte disebabkan dia depend pada gametophyte ni, so dia tidak ada rhizoid untuk dia dapat water daripada mana-mana. That's why dia depends pada gametophyte ni lah untuk dia hidup. Untuk contoh yang belah kanan ni, saya ambil yang phylum yang pertama lah, phylum Bryophyta, which is spesiesnya adalah Polytrichum species. Okay, so kamu kena pandai recognize diagram tu untuk spesies apa. Okay, tak boleh tahu nama je lah, kena tahu diagram tu apa, supaya kalau tiba-tiba keluar soalan UPS ke yang ada gambar, so kamu boleh kenal lah.
Okey, seterusnya, apa lagi unique character of group bryophytes? Dia kata has thick cell wall that lack of lignin. So lignin ni adalah organic polymer which is dia punya function adalah untuk structural support kepada plant. Okay? So kamu boleh jumpa dekat cell wall lah. Tapi untuk group bryophytes ni dia punya cell wall lack of lignin. And then the next unique character kita tengok, untuk group bryophytes ni dia depend on water for fertilization. Okay? So that's why lah untuk group bryophytes ni, organism under this group dia akan duduk dekat kawasan yang lembap, okay? Dan juga kawasan yang shady area lah, sebab dia memerlukan water untuk fertilization. So dia tak sesuai hidup dekat kawasan yang susah dapat water dan juga kering. Sebab apa? Dia tidak ada apa tadi, true roots, true stem dengan true leaf. So dia tak akan dapat survive dekat kawasan yang kering lah. Okay? That's why kamu boleh jumpa dia dekat kawasan sungai ke, okay, yang ada water, and then kawasan yang tidak ada direct sunlight. Okay, kenapa group bryophytes ni depend on water for fertilization? Sebab kita tengok dia kata kat sini, because the flagellated sperm need watery medium to swim to the egg. Okay, dekat sini kita nampak ada satu keunikan group bryophytes yang mungkin tidak ada pada advanced plant yang lain, which is dia kata dekat sini flagellated sperm. So sperm dia ada flagella, which is kalau kita compare dengan more advanced kingdom, which is kingdom Animalia. So untuk kingdom Animalia, sperm dia ada flagella. Tapi kalau kita compare dengan group Angiosperm, which is flowering plant, which is the most advanced plant, kita dah belajar before this, masa semester 1 chapter 9, kita belajar sperm dia tidak ada flagella, sedangkan dia adalah advanced plant. Okay? So disebabkan tidak ada flagella tu, so untuk deliver sperm kepada egg, flowering plants memerlukan pollen tube. Okay? Tapi untuk group bryophytes ni, walaupun dia less advanced, tapi dia tidak memerlukan pollen tube untuk transfer sperm, sebab sperm dia tu dah ada flagella. Okay? So saya rasa ni satu keunikan untuk group bryophytes lah. So disebabkan sperm tu ada flagella, so dia memerlukan medium yang ada air lah untuk sperm tersebut swim kepada egg. Okay, so dia tidak memerlukan pollen tube untuk deliver the sperm. And then that's why dia kata habitat for this group adalah damp and shady area. Okay, seterusnya kita tengok pada gametophyte generation yang haploid. Dia kata gametophyte generation ni adalah dominant generation. So kita dah sebut tadi, bila dominant generation, maksudnya inilah generation yang kamu akan nampak mostly untuk life cycle dia. Okay, easily seen. So kenapa dominant? Sebab larger in size and then dia ada longer lifespan. And then seterusnya, gametophyte generation ni adalah photosynthetic. Maksudnya dia boleh buat photosynthesis, so dia boleh produce their own food. Okay? And then untuk male gametophyte, dia boleh produce flagellated sperm inside the reproductive organ yang kita namakan sebagai enteridium. And then untuk female gametophyte, dia boleh produce egg, which is the gamete, inside reproductive organ yang kita namakan sebagai archegonium. So jangan tertukarlah, enteridium untuk male gametophyte, archegonium untuk female gametophyte. Okay, seterusnya, point ni dia just elaborate more saja. Dia kata gamete tadi, which is sperm dan juga egg, develop within the gametangium. So gametangium ni enteridium dengan archegonium tadilah. Okay? So itu nama lain dia lah. So untuk male gametangium enteridium, kita dah kata tadi dia akan produce flagellated sperm, atau nama lain untuk flagellated sperms untuk group bryophyte ni adalah enterozoids. Okay? Mungkin ni first time lah kamu dengar perkataan ni. And then untuk female gametangium, which is archegonium, dia akan produce ovum ataupun oosphere. So saya percaya ni pun first time kamu dengar. Okay? And then untuk embryo, embryo ni hasil daripada female gamete fuse dengan male gamete, which is sperm fuse dengan egg. So kita akan dapat diploid zygote. So daripada zygote dia akan develop menjadi diploid embryo. So embryo dia kata dekat sini is protected within the archegonium. So archegonium ni adalah female reproductive organ lah, ataupun dengan kata lain female gametangium. So kenapa dia develop ataupun protected dalam archegonium, female reproductive organ? Sebabnya kita tahu female reproductive organ akan produce egg.
and then flagellated sperm tadi akan berenang pergi kepada egg. That's why lah zygote and then kemudian embryo yang develop daripada zygote tu, dia mesti dekat female parts lah, bukan dekat male parts. Okay, boleh faham And then dia kata juga kenapa embryo ni protected within the archegonium, sebab kita nak ensure early stage of sporophyte is protected. Sebab daripada embryo dia akan develop menjadi diploid sporophyte tadilah. Okay, so untuk yang bawah ni, jom kita zoom. Ini adalah Markhanthia species bawah phylum yang kedua tadi, phylum Hepatophyta. So kita tengok diagram yang macam pokok kelapa ni, ini adalah female gametophyte, which is structure yang akan produce gamete. Tapi yang macam bunga ni, ini adalah male gametophyte, which is structure yang akan produce male gamete. And then kalau kamu tengok, gametophyte generation ni memang dominant. Mostly kamu akan nampak untuk Markhanthia species ni, dia punya structure gametophyte, bukan dia punya sporophyte. Sporophyte dia ada shorter lifespan lah. Okay, that's why sporophyte depend kepada gametophyte untuk nutrition dan sebagainya. Okay, and then kalau kita zoom untuk female gametophyte ni, actually bawah pokok kelapa ni, bawah macam daun pokok kelapa ni, kita akan nampak ada reproductive structure, which is untuk female kita namakan archegonium, which is the female gametangium. So dalam tu ada egg. Egg tu lah female gamete. Okay, untuk structure yang macam bunga ni, ini adalah male gametophyte. So kalau kita zoom, kita akan nampak reproductive organ untuk male, which is enteridium. So dalam tu dia akan produce flagellated sperm. So bila dia duduk dekat kawasan yang ada water dan shady area, flagellated sperm ni boleh berenang pergi kepada archegonium and then fertilize the egg yang ada dekat archegonium. Okay, so embryo dia akan develop dekat dalam archegonium. Mesti develop dekat female parts, bukan dekat male parts. Okay, so male parts ni hanya untuk produce flagellated sperm. So ini adalah contoh untuk phylum yang kedua lah. Okey, seterusnya tadi kita dah fokus pada gametophyte generation. Kita tengok sporophyte generation pula, which is diploid. Dia kata sporophyte generation adalah non-dominant generation. So kamu akan kurang nampak lah sepanjang life cycle dia. Okay, so bila dia non-dominant, so dia smaller in size dan have shorter lifespan. So dia tak hidup lama, and then dia punya size lebih kecil compared to dia punya gametophyte generation. And then dia non-photosynthetic, so dia tak boleh buat fotosintesis, so dia terpaksa depend pada gametophyte generation dia yang boleh buat fotosintesis. So dia depend pada gametophyte generation untuk nutrition dan juga protection. And then permanently attached to female gametophyte. So disebabkan dekat dalam female gametophyte lah, embryo tadi akan develop, so embryo tu akan menjadi sporophyte. That's why lah dia kata kat sini sporophyte generation ni akan permanently attached pada female gametophyte yang haploid tadi. Okay, and then sporophyte ni dia produce spore inside capsule. Okay, so kita dah tahu daripada nama dia sporophyte, which is parts of plant yang akan produce spore. That's why lah dia produce spore lah. Okay, inside capsule. Capsule ni ada pada Polytrichum species, which is the first phylum yang kamu kena tahu bawah group Bryophytes, which is phylum Bryophyta. So kalau kita tengok dekat sini lagi sekali untuk diagram ni, ini adalah Polytrichum species bawah phylum Bryophyta. So kita nampak gametophyte generation di bawah, sporophyte generation di atas. So sporophyte ni akan depend kepada gametophyte lah for nutrition dan juga protection. And then dekat sporophyte kita tahu tadi ada capsule. So capsule ni lah yang akan produce spore. Daripada spore boleh produce balik gametophyte lah. Okay, whether dia adalah female ataupun male gametophyte. Okay, kalau kita zoom diagram belah kiri ni, cuba tengok warna hijau ni adalah gametophyte. So dia boleh buat fotosintesis. Yang panjang ke atas ni yang ada kapsul di atas ini adalah sporophyte generation. Okay, which is sangat kecil sebenarnya size dia compared to gametophyte. So disebabkan sporophyte generation tak boleh buat fotosintesis, so dia depend pada gametophyte lah. Okay, for nutrition dan juga protection.
So, untuk sporophyte generation dekat dalam kapsul ni, once dia release dia punya spore, dia terus akan matilah. Okay, tapi untuk sporophyte ni tidak. Okay, and then kalau kamu perasan, ada gametophyte yang tidak ada sporophyte generation di atasnya. Okay, contoh macam ni kan, tidak ada sporophyte generation, which is sporophyte generation made up of food, seta dengan kapsul. So untuk gametophyte yang tidak ada sporophyte generation di atasnya, untuk spesies ni, ini adalah male gametophyte. Sebab kita dah belajar tadi, sporophyte ni dia hanya akan develop daripada female gametophyte. Okay, so untuk yang ni tidak ada, so ini adalah male gametophyte. So yang ada sporophyte generation, ini adalah female gametophyte. Okay, boleh faham Senang cerita kita boleh cakap sporophyte ni macam parents lah, gametophyte ni macam children. So untuk group bryophyte, the first group of kingdom Plantae, parents yang depend pada children, okay, untuk nutrition dan juga protection. Okay, tapi jangan gunalah perkataan parents children ni just analogi sahaja. And then untuk phylum yang kedua, kita ada phylum Hepatophyta, which is the species adalah Markhanthia species. Yang ni saya tak adalah nak explain detail. So just kamu kena tahu structure. Yang bentuk macam flower ni adalah male gametophyte. And then bentuk macam pokok kelapa ni, ini adalah female gametophyte. So within female gametophyte, ada reproductive organ which is kita namakan archegonium. So archegonium akan produce egg. And then within male gametophyte, kita ada reproductive organ which is antheridium. Dia akan produce flagellated sperm. Okay, so sperm akan berenang pergi kepada egg lah. Okay, and then untuk phylum Hepatophyta ni ada satu lagi unik karakter dia. Dia boleh buat asexual reproduction, which is menggunakan gamma cup. Okay, nanti kita tengok gambar dia untuk next slide. Cuma kita nak tengok dekat sini, yang ni adalah gametophyte. Okay, and then ini adalah thallus. Okay, macam daun tapi bukan daun. And then bawah thallus kita ada rhizoid lah, macam root tapi bukan true roots. Okay, so untuk yang asexual reproduction tu, so inilah gamma cup dia untuk asexual reproduction. So bila kita zoom satu gamma cup, inilah strukturnya. Okay, ni khas untuk Markhanthia species saja, which is under phylum Hepatophyta, still bawah group bryophytes. Okay, so kalau kita tengok sporophyte dia, dia mesti develop within female gametophyte lah. Okay, yang macam pokok kelapa ni. So sporophyte dia sangat kecil, smaller in size. That's why kita kata untuk group bryophytes ni, dia punya gametophyte dia yang dominant generation. Kalau kamu tengok pun, ni semua adalah gametophyte, bukan sporophyte. Okay, the last one kita ada phylum Anthocerophyta, which is spesiesnya adalah Anthocero species. So kita nampak sporophyte dia yang atas ni. And then sporophyte depend kepada gametophyte untuk nutrition dan juga protection. Okay, so ni tak perlulah nak explain detail dia punya structure. Okay,